Si tu vas là-bas, rapporte-moi des baisers salés. N'oublie pas, si tu vas là-bas, pense à moi. Si tu vas là-bas, rapporte-moi comme autrefois. Et lorsque les embruns fouetteront le rivage, ou que le crachin mouillera ton visage, ferme les yeux, pense à moi. Marchera pieds nus sur le sable, que le vent du large te contera ses fables. Écoute-le, respire-le et pense à moi. N'oublie pas, pense à moi. C'est la mort qui l'escorte vers la légende. Pense à moi. Et à la nuit tombée, si tu vois sur la lande les danses effrénées, farandoles et guirlandes des corrigans et leur ronde folle, pense à moi. Et voilà, je vais rejoindre mon lit, ma maison. On est garé là, on a un voisin. Et la dame au fond dans la petite maison là-bas, elle m'a apporté des légumes de son jardin aujourd'hui. Et je suis super contente, j'ai eu un cadeau. J'ai sympathisé avec la voisine ici, sur ce parking où je viens souvent. Et du coup, elle est passée m'offrir quelques légumes de son jardin. Des belles courgettes. Des blettes, j'adore ça. Trop bien. Et une poignée de haricots verts parce qu'elle m'a dit qu'elle n'en avait pas beaucoup. Et elle m'a quand même donné une petite poignée de haricots verts. Elle est pas belle la vie? Bon, ce soir, c'est les blettes. Donc ma foi, les blettes, je vais les faire à la vapeur dans mon vitaliseur Marion. Parce que ça fait de la vapeur à 95 degrés et non pas à plus de 100 degrés. Et donc, je peux avoir des légumes avec toutes leurs vitamines. Pas comme s'ils étaient crus, mais presque. Les vitamines ne souffrent vraiment que bien plus haut en température. Et ce vitaliseur a été conçu exprès. Je fais de la pub pour personne. C'est juste parce que je l'utilise et que je sais comment que ça fonctionne et que j'en suis plus que convaincu que c'est bon pour la santé. Voilà, donc je vais les faire à la vapeur et puis je pense que je vais peut-être faire une petite sauce blanche avec un petit gratiné dessus dans mon petit four et puis ça devrait le faire. C'est ça la vie nomade, c'est prendre le temps de prendre soin de soi. Mais c'est pas parce qu'on est en vie nomade, il faut prendre soin de soi tout le temps. Tout le temps. Youpa. Alors, le fameux vitaliseur, il est là. Alors, c'est vrai qu'il ressemble à n'importe quel fait-tout vapeur, mais rien à voir. Alors, d'une part, parce que les trous ici sont très gros et très espacés, et que lui, il a une cloche ronde qui permet une circulation de vapeur
Voilà, voilà. Allez, je pense que ça va être super. Alors, pendant que les blettes cuisent à la vapeur, juste à côté, dans un lait de riz, j'ai mis un petit peu de farine. Et je vais faire une petite sauce blanche. Voilà, bien la tourner. Et elle va prendre de la fermeté. Voilà, ça commence à s'épaissir. J'ai mis un petit peu de sel avec. Malheureusement, je n'ai pas de noix de muscade encore dans mon Gustave, mais ça va venir parce que ça, c'est un truc que j'aime bien, la muscade. Et là-dedans, ça va fort bien. Bien. Elles sont prêtes. La petite sauce blanche. Et ben, je vais doucement la répartir dessus. Et pour finir, eh ben, on va mettre un peu de gruyère pour faire un petit gratin. Voilà. Et je mets ça dans mon petit four. Et voilà. Ça sent bon. Ouh yeah. Je crois qu'il est beau le gratin, qu'il est beau. Allez, à table. Oh, il est chouette mon gratin sans décoller. Hop, on éteint tout. Tic. Petit gratin de blettes ce soir avec des blettes offertes par une dame qui habite juste à côté. Et ce sont des blettes de son jardin qu'elle est venue m'offrir. Wouhou, bon app. Attention toi. Joy, ça va? T'as pas trop chaud du coup sous ton ombrelle? Hein? Oui, ça va. C'est cool. L'ombrelle de Lily Joy, exprès pour elle. Elle est belle ton ombrelle, hein? Tu la trouves jolie ton ombrelle? Elle est belle, hein? Oui. Ça donne un air d'automne. Quand il fait bon, il a même fait très chaud aujourd'hui. Ça va mon chacha? Le chacha dans son panier. Putain, il pleut. On s'est fait surprendre hein, par la Bretagne. Hein mon chat? Oh mon Dieu, on va rentrer à notre maison, oui. Oh ma plus. On n'est plus très loin, on est là-bas avant la maison. Pointue. Ça va mon chou? T'es un petit peu mouillé hein? Un peu mouillé Lily Joy. Comme moi. Mais oui on a pris la flotte mon chat. Oh mon Dieu. Mais c'était bien ce tour avec Blackie là. Hein? Bon, on a fait un tour avec Blackie. Nana. Voilà. On s'est fait surprendre par la pluie. Nanana. C'est pas grave parce qu'il n'est pas froid. C'est juste mouillé quoi. Hein? Ça va? Ça va? Tu sèches? C'est bien. Ok. Bon, je suis en train de finaliser le dossier pour la DREAL. Et donc, ben voilà, j'ai le certificat déjà pour
la partie 1, l'étape 1 qu'on a vue dans la vidéo précédente. Donc pour ce qui est gaz et aération, c'est bon, j'ai le certificat. J'ai rempli tout le dossier pour l'Adréal avec notamment, qu'est-ce que je pourrais vous dire, notamment évidemment hein, la carte grise, une attestation comme quoi c'est bien moi qui ai transformé ce véhicule. Et puis surtout, alors là, la vraie galère, elle est là, c'est ça. Ce qu'on appelle le tableau de la répartition des charges. Sauf que moi, j'ai un petit problème avec Gustave, c'est que j'ai découvert dans son historique que il ne répond plus aux critères de la description du véhicule du constructeur. En fait, avant, il était donné pour 10 tonnes. Et maintenant, il est à 8 tonnes 5. Et donc, je suis super embêté parce que bon, bah, je dépasse pas au niveau du poids, ça c'est sûr. Maintenant, est-ce que je suis réglo sur le poids des essieux avant et arrière? J'en sais rien du tout parce que du coup, j'ai pas de document qui me précise que je dois pas dépasser tant pour l'essieu avant ou pas dépasser tant pour l'essieu arrière. J'ai pas de document réellement officiel qui précise ça. Donc j'ai fait au mieux. Alors j'ai fait, alors ça c'est sympa, hein, ça c'est tout Gustave, tout dépioté. Toute la construction de Gustave en fait, il a fallu faire un plan côté donc pour expliquer où est-ce que j'avais mis ma table, ma gazinière, mon lit, etc. pour que on comprenne la répartition des charges sur le tableau et les coffres et les placards également, l'eau et les bouteilles de gaz. Bref, le petit dossier il est prêt à mettre dans son enveloppe. Et ben c'est ce qu'on va faire maintenant et on va le poster et puis j'attends après un rendez-vous pour qu'ils viennent contrôler tout ce que j'ai dit dedans et donc je vous raconterai un petit peu ce qui m'a été dit. Gustave est arrivé chez son garagiste pour sa première révision avec moi. Ils ouvrent à peine, j'étais un petit peu en avance. Bon, Gustave qui s'en va dans le hangar de Révision. Ça me fait drôle hein, de le voir conduire sans que ce soit moi qui conduise. Allez Gustave. Bon bah il va être vraiment tout neuf hein, quand il aura fini. Et toc. Oh là là, visite des entrailles de Gustave. Le problème c'est que là, c'est même vous allez faire de l'autoroute et tout ou pas? Bah ouais. C'est le problème, c'est qu'apparemment les murs, il faut que j'essaye de voir, ils seraient de 2007. Et ils sont tout craqués là. oh putain. Et la route tout court, celle-là, elle n'a jamais roulé, mais elle est de 2013. Donc mettre ça à l'avant en 2013, c'est trop vieux. C'est trop vieux. 2013, 2021. Il faut tout changer? Au secours. Oh. C'est con ça, Cécile, elle n'a jamais roulé. Il y a encore les petits picots dessus. Moi c'est ça, pour moi c'est ça, 2007. Oh la vache, j'ai les pneus qui sont trop vieux. Alors, le rang d'un pneu a changé. Je sais pas ce qu'ils ont trafiqué quand il était bibliobus, mais c'est pas les bons pneus à l'avant. J'ai un pneu arrière à l'avant, donc c'est pas cool.
ils partent se faire laver un petit peu. Vas-y, nous on suit Gustave, nous. On le laisse pas partir tout seul. Bon alors je vous ai pas dit, j'ai une pensionnaire pour 3 semaines. C'est Zoïna, la super copine de Lily Joy. Hein Zoïna? Bon, elle fait la gueule, elle veut pas nous parler. Ah non, elle a vu des gens. Alors, Zoïna, quand elle est à l'avant, je vous explique pas comment elle regarde tout ce qui se passe. Tout. T'es contente que ta copine soit avec nous? Oui. Et voilà, la firebox. Tu fais ton feu dedans, tu cuis dessus. Hey, hey. La porte glissière s'ouvrait, la porte conducteur s'ouvrait comme ça, c'était une porte sur glissière, et tu mettais une chaîne, crac, je me disais putain tu avais l'air. Ah ouais, c'est vrai qu'il y avait une chaîne, là je m'en rappelle. J'ai eu ça, ouais. Ouais. Ah, j'ai eu ça. J'ai eu ça, ouais.